Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe Shane. He aha tō kōrero ki te hunga pērā i a Charlene e mea ana, mā te kāwanatanga e hōmai, māna anō hoki e tango? Ā, ko te tino kaupapa o ēnei tīni i te tāke nei, he whakatikatika i te ōhanga. Ka taea te kaimahi te mau, ā, e pai ake, nui ake te moni i roto i tōna pūkoro, māna anō e whakarite me utu, ā, mō, mō te aha. Nā, kei te mōhio tātou ko te tino hē o tō tātou ōhanga mai rā anō, ka utu te tangata kāre he moni i roto i te pēke, nā ko ngā tāke nei he whakahau te kaimahi kei a ia te whakaritenga mō tōna moni ka mau anō ki a ia. Ā, koirā te tikanga. Nō reira, mō te hunga pērā i a Charlene, koirā tō whakautu ki a ia, ko te ōhanga te take mō ēnei whakarerekētanga katoa? Ā, āe, ko te ōhanga, ā, te, ka taea te puta mai ngā tūranga hau, ko te ōhanga, ka taea te utu, ā, ngā taonga i roto i ngā toa, engari mā te tāke ka whakahokia ki te kaimahi, ka taea tērā kaimahi te whakarite me utu mō te aha. Hei tā te Rōpū Reipa, ko te hunga whai rawa anake ka whai hua i tā koutou kaupapa hou. Mēnā he nui rawa tō utu, ka nui anō tō whiwhinga hou. He aha te tika o tērā kōrero? Ā, kāre i te tika tērā kōrero, nā te mea ko te 15 tāra mō te kai mahi ka whaka, ka mau he, he moni hau tērā ki a ia, mō te whānau 25 tāra ia wiki ka, ka mau anō ki a ia. Nā, kāre, ko te nuinga o ngā tāngata ka heke ki te 17 irakati rima ā, tāke hau, he pai, he pai tērā mō te nuinga o ngā tāngata. Mō ērā kua whai rawa nāhau i kī, um, āe, he āhua, ā, ā, nui ake te whakahokia ki a ia, engari, koia tonu kei te utu te tāke, ā, atu i te tangata, um, ā, pērā i a ia. Hēkia, kua mutu rā ngā pātai ki a koe, nō te mea kua pau katoa te wā, engari e mihi atu ana mātou ki a koe. Kia ora, tēnā koe.